Hello, lawmte. Tangcin Sum Entertainment laimai panin a khatvei hong muak kik ing. Thang piaksak follower teng khempeuh tungah lungdam mahmah hi. Tua i gen nop bang thu hiam cih leh, bang hangin nuthawi pathawi tam hiam cih a hang thu sawm val khong gen suk ding hiam. Zia le tong sung thu pua thu kitel nai lopi in ah kiten baih luatna hangin nuthawi pathawi tam hi. Kingaihna om lopi in pumpi kilunggulh man bek tawh kitenna hangin nuthawi pathawi tam hi. Minam dang pau kibat lohpite tawh kiten khakna hangin nuthawi pathawi tam hi. Pawlpi lungsim nusia nuam loin pawlpi kisak theihpihna hangin zong nupa kikhenna piang hi. A mi ngai masa loin a neihsa, neih le lam, sum le pai, inn le lote lunggulhna hang bek tawh tenpihna hangin nuthawina pathawina piang thei hi. Nu le pa gawmna hang, nu le pa thumanna hang bek tawh kitenna hangin zong nuthawina pathawina piang hi. Nu le pa awi loin kitenna hangin zong nuthawina pathawina piang hi. Nu le pa in hong awi lo ahih manin ah nu le pate hangin nupa kikhen tampi tak om hi. A lungsim le a gamtat tel lopi in muanpah luatna hangin, kiten baihna hangin ah nuthawi pathawina piang hi. I tenpih zi tungah lungkim zo lo, numei dangte i zi sangin a hoih zaw ding peuhin ngaihsutna hangin nupa kikhenna piang hi. Pasalte zudawnna hang le nasep nop lohna hangin ah nupa kikhenna piang a, nuthawina pathawina piang hi. Numei in a nu le a pa suang lua in a nulam a suan luatna hangin zong nu le pa, nupa kalbuaina tampi tak piang hi. Nu le pa kizopna, kikalah cidamna, kibat lohna hangin zong nupa kikhenna piang thei hi. Sawt kingai lopi in, zia le tong kitel nai lopi in kitenpahna hangin nuthawina pathawina piang hi. Zi nei pasal nei ding senin ah i lungsim i gamtat i picin lohna hangin nupa kikhenna piang a, tua hangin nuthawi pathawi a tam ahi hi. Neih le lam kicin lahna hang le an nek tui dawn haksat luat manin ah nupa kitotna piang a, tua hangin nuthawi pathawi zong tam thei hi. Zi pasal i neihna sep dingte, zi sep ding, pasal sep ding i mawhpuakte i zawh lohna panin zong nupa kikhenna piang, nuthawi tampi tak, pathawi tampi tak piang hi. Numeite in sum neite bek a et luat, a ngaih luat khakna hangin zong nuthawi tampi tak om khin hi. Tua ahih manin ah zi pasal nei ding i hih leh ka zi ding, ka pasal ding a bangci mi, a koici mi a hiam cih i tel masak ding kul hi. Tua khit teh kei zi nei pasal nei ding ka picing takpi hiam, gamtat kampau, im ding im loh ding thute ka khentel thei ta mah hiam? Kei mimal ka picing mahmah hiam cih i kisit ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah mailamah i nuntakna, i khangno sianthona i kep theih nading le zi pasal i kip neih, i neih theih nading hih thute i zuih ding thupi mahmah hi. Lungdam.